Apay, akas do'y tibiyang. Agrorotap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidak. Diyak makasapol iti solusyon. Apay nagsipgat ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at altaluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay naatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang agbyag, itinasayat, ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, apay, mailidlidingak. Apay! Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggal luwa a manakanak at daipos na apagkaak. Iti kada sumangbay arabii at da sumaruno aban nawak. Ket iti tunggal pan na kay dugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugod iti dana ti biyag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga oras yu amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, nagpailingad iti nagan ahana, nga iti agdama kat adda ijay Dubai. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Greetings to dear Ana Rose Palma and Jonah Bal. Ken happy birthday ken ni Gian Calomente, ijay Aritao, Nueva Vizcaya, from Zoraida Calomente yang good iti Hong Kong. Greet ko man ni dear Zoraida, Ana Rose Palma, Black Lady Shadow from Jonah Bal. Ni Mother Liway ken Francis Agurin, di Tadagupan Tabok Kalinga. Daddy Tomas ken nilakay ko ani Dondon Udlus di Tabalatok, Mines Benguet, from Marilu Udlus. Ti pamilyak ni Marvin Mangrobang ken anak mi ada Ashley, Mike ken Janelle from Mary Jane Mangrobang iti Hong Kong. Shout out pa iti Viernes, Juliana Asuncion ken Pabilin family. Kastamat ni Patricio Cadoy iti Mountain Province from Jonalyn Pabilin iti San Quintin, Pangasinan. Happy birthday kani mother ko Elsie Parocha from Lian, Mananghaya iti Hong Kong. Ni Maymay, An-An, ken Shishi, ken pamilyak di Tabanawang Bantay, Ilocos Sur from Cathy Malana. Makablaawan pa'y Dasyoni ken Edgar Galera di ta Alba, Baggao, Cagayan. Jonalyn ken Francine Derrick di Talasam, Cagayan. J.R. Derrick, Chloe ken Cyrus, ni Manang Marisa Marinas and family dito'y Alcobar.
Rowena Suelo kan Mylene Santiago and family. Kastamot ni Bing, Carlo, Rick, Brandon kan Manang Edna. Advance happy birthday Chloe Joy Derrick from Juvie Galera, iti Riyadh, Saudi Arabia. Shout out pa'y kada Levi Matias Guzman, Matias Ignacio kan Cuenta family. Dito'y Annafonan Tumawini Isabela. Kastamot ni Jaika Abigail kan anak na ani Jervin kan Justin from Julius Guzman. Makablaawan ni manang ko kan kabsat kong agad-adal iji apayaw from Jane Carmelo. Kan shout out dita Peru Lasam Cagayan from Lyra Senon. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Hana. Dear Manang Emmy, may saak kadagiti nakarik na iti napalaos aragsak. Apaman anasarakak ti YouTube channel yo, apakangagan iti daytoy a programa. Ilingad na kumalatan iti nagan ahana, kat iti agdama, adaak dito'y Dubai. Indakdak kalak daytoy a programa manang. Tadagiti dadakkel ko, ti panagdengeg iti iloko a drama ti pagpalpalabasan da iti oras. Ado dagiti padas ko nang runa idi agtutubo ak manang. Ngem adda ti maysa a pasamak, ajak ton pulos malipatan, nga iso ti kayat ko nga ibinglay. Namnamaak manang, apakaagsawan iti napatag nga adal ti padas ko, nang runa kadagiti agtutubo ita apanawan. Gaputa kaadwan kadakwada tinadursok. Rugyak manang ti agsalaysay, idi katurturpos ko laeng iti high school. Itata nagturpos ka ni ti high school, Hana. Anya ti kurso akayat mong adalan ni ti kolehiyo. Kahit ko pa'y tagina na, papa. Diyak pa'y kaya ti agadal. Makabannog mo ti agadal. Anak, saan narumbang nga mabannog ka no adal ti pagsasaritaan? Ngamin, ti adal ti kakaiso na agamang nga may patawid mi kan ka. Anya? Kaya ti asawan? Saan da ka patawidan kadagiti sa nikwata yo? Unay kayo magtano kasta? Agmay may saak nga anak yo, ngam imutan dakit din. Anak, sana kasta ti kayat ko asawan. Naglawag mo timbagayo, papang. Adal, ti ipatawid yo kanyak. Di mo naawatan timbagakan ka. Dumngag ka ta ilawlawag ko tapno maawatam. Naimbag man tayo manugod dagiti dadakkel mo saan ka pa yung agadal, Hana? Awan mo ti maramidan dan niya, kayat ko nga rod. Apay nga gisong ka. Apay dakas, makaisamak nga rod kan ka. Sumardeng ka man, Bogs. Ayan nga dagiti barkada ta. Kunak mano da papanan tayo. Amangan ni mo nadakit ni hangout tayo Anya pa'y lang nga rod ter aramidan ta dito ingay. Si Kamot, di ka kadagtardaras. Agsar-sarita tapay langkat. Nagado nga mong, Bogs. Umay kakid din. Mapantamutan iti ayan dagiti barkada ta. Amangan no makalamang damanan no inrugidan tinaginom. Siya akong timanguray ka ni Hana, ingkaginanan Armando. Si kantagin na Meli. Siyak ti manguray ta anak ta. Ang mga noon niya pa'y ti maaramid mo iti anak ta. No baribar ti isumbat na iti panagsaludsud ko. Talaga makaraman kanyak. Armando, ang mga no nakarkarong agbalin asukir ni Hana no dangram. Amo madyak ugali ti kasta Meli. Nga maglablabasan ni Hana. Aramidin nalatan noon niya ti kayat na. Pangaasim ko Armando. Bayam asyaklatan ti manguray iti anak ta. Narigatan no agkatik kayo.
Pang-asim, siyaklatan ti manguray kan kwa na. Ala, aginanakan, siya kun ti makaammo. Yakon kabalan ta Ginoong Bogs. Dito kalatan, Hana. Bantayan ka. Santa na sumango ka iti barkada ta. Sigurado orang ayun da ko ni Di Balay Hindi mo ko na nagawid ka kasta tilang ha, mana. Bogs. Umiyan talangan dito hangout tayo. Total, siguradong awan mo't lang ta agawid ka dagiti tropat. Anyat oras dandanit tangan tirabi. Ha? Kas tagadi. Isa na gumaniti abaga. Saan ka na sumango ka dagiti barkada ta? Isudan ti mga ibos iti arang. Dito'y talatan, Hana. Kasta ti ugalik idi agtutubo akma ng Emmy. Ad-ado ti oras ko kadagiti barkadak, ngam iti kaaddak iti balay mi. Nang runa idi katurturpos ko iti high school. Taimpilit ko idi ti saan pa'y nga agenrol iti kolehyo. Ti rason ko, aginanaak pa'y. Ngam sa balimet tinararamid ko. Iti lasod ti makatawan ajak panagadal, masansan ang mabartekak nga agawid, ket nalabit anapunwanen kanyak ni papangko, iso anapasamak ti kastoy. Gaputa na labos ka, Hana. Kasarsarita kay tinasayaat. Ngambari-barkit din tisongbat mo kanyak. Agkasam, papang! Kabaalang dakpay kaya mo nakabilan ita! Saan ang mapasamak na itano na sayat at aramidak? Siguro! Saan dak ngay patpatag nga anak yaw? Tano patpat gandak? Saan dak kakabalan adangran? Kagura ka, papang! Hana. Pagbabawian nyo dating naramid yung kanyak, papang! Kagurugura kayo! Anya nga minti na pasama ka, Armando. Apay ako na akala tapi manaw ni Hana. Nakabil ko ta anak ta. Anya, ngam apay ang kinabil mo. Gaputag lablabesen ni Hana. Di na ko ni pangpangag. Aramidin na latano niya ti kayat na. Kakaiso na nga anak ta ni Hana, Meli. Diyak kaya ta dumano ni di kastoy ti amin. Ngam nalabit nga iso ti na itudi nga mapasama. Armando. Amom no kasano ti pananglaped ko iti bagik, Meli. Nagtep-tepelak. Nagpaspasensyak. Ngam nalabit adimtengen ti kanito anapunwanak. Sa dinungaruditan ti ayan ni Hana. Madanagan na, Armando. Ang mga noon niya ti mapasamak kan kwa na iti na iti ngay papanaw na. Ang mga no may sagmak ti anak ta.
may dito di apok, Mele. Tatang, Apay aya, anit na pasamak tasap sa pulam di anak mo. nagtalaw nga min ni Hana, tatang. Anya, apay nagtalaw, anit na pasamak. Inong tanyo ka day. Amuyo mo ti ugali ni Hana, tatang. Natangken ti ulo na. Sukir. Iso aday jay. Saan analapdan ni Armando ti bagina? Kat nakaabil na ni Hana. Anya, Day tati agpaiso, tatang. ay na yan. Amo lang nga rodan di asawam ti ugali di anak yaw ngam tinutupan na palaang man. Tatang, saan tayo ang mapabasol ni Armando? Kaya't naatatsaran ti anak mi. Kaya't na nga ilintag iti bidot nga aramidan na. Ngamsang kay bagakmat ka na kayaw asaan arumbagadang ranyo di ubeng. Saanan nga ubing ni Hana, tatang. Adan nakam na. Mele, Ikagumaak sa pulon ti anak ko, tatang. Uray ni Armando, agsapsapol mat. ay tsaka mo ka na kayong agasawa. Kabilan nyo sa ita nagtalaw sa pulon nyo mo't lagayam. Tatang, uray asino ang naganak sa pulon na ti anak na no agtalaw. Ibaga tayo nga damot bidot ti asawa, gapoy ti napasamak. Ngamnas kan asa pulon mi ti anak mi. Makalawas nga data dito'y kalapaw mi Hana. Di ka kadi pa agawid. Anya, kalpasan ti amin ang napasamak iti nagbautan ta. Pagawidan na. Ha? Ni, Hana, anya ti kahit mo asawan? Bogs, ti kunam kadi kat agsubliak pa iti balay mi. Ha? Saan ako nagsubli jay? Nasakit tinakam ko kani papang. Iso papasak ida. Kasano nga rodan? Anya ti planom? Anya pa'y kumangay. Makidan na akon kan ka Ada nga rodan na pasamak ka data. Anya? Hana, nabartag tamo ti di napasama. Uray pa'y nabartag ta. Oh? Imposible adi mo nagayatan ti napasamak ka data. Alangan mo't nga gawid ak pa'y balay mi. Nagtalawak nga rodan. Kan sa anak mo nga gadadal. Iso nga, agdan na talangan Oh? Talaga adya kon agawid, Bogs. Natulok nga rod ti kayat ko manang Emmy. Kat awan tinaramidan ni Bogs, no di tinangikuyog kanyak iti balayda. Nang runa idi awanan ti makan mi iji kalapaw da anapanan mi. Nagdanag dagiti dadakkel na gapu iti inaramid mi. Kat nagamakda nga amangan no agreklamo dagiti dadakkel ko. Iso anakisarita da kadamamang ken papang. Nakitak tinalaos apan nakaupay dagiti dadakkel ko, idi agsasarita da kadagiti dadakkel ni Bogs. Ngam awanan tinaramidan da, nang runa kat nagbunga adagos tinapasamak iti nagbaetan mi kani Bogs. Apaman ang nakapagpasngayak, kinasarita nak ni mamangko nga ituloy ko ti agadal. Taisuda kano kani papangko ti mang tagibi iti anak ko. Ngam gapo iti pride ko, jak ingkaskaso ti jaya da kanyak. Nagtalinaedak iti balay da Bogs, tanagden na kami kat ngarudan kas agasawa, nga uray saan kami pay anagkalaysa.
Anya ka mo tan, Bogs. Rabi man na nasimmangput ka. Nabartak ka pa eh. Apa yang reklamo ka? Sigod na kastuyak. Sa bali, idi Adan anak ta. Iso saanan ang mabalinti sigod nga aramid mo. Hoy, Hana. Di naman isuro ti ka kung aramidan. Ni, apay nga yakasta kang agsasao. Asawa na. Ano yung asawa? Saan ta nagkalaysa? Agdandan na talan. Anya? Laglagi pa mga arig na dal mo tibagim kanyak. Iso na pasamak amin dagi daw. Anya ka mo tan. Apay yakasta kang agsasaungay. Suwadanggan! Amang naman niya ba ti maramit ko kung kabuisit ka. Sumardanggan! Kumusta kan ditoy, anak? Mamang, Ne, apa yun, Hana? Tumartaraigid mo't dagitilwam, anak. Apa yun? nagrigat gaya mamang. Nangruna kat isumat latat ti aramid ni Bogs. Kanayin latat itayan nagiti barkada na. Hana, anak. Namugla kastoy. Diyak ko man naglawan kan kuana. Anak, kayat mo ka diti agsubli ni Jebalay. Mabalin ka nga agsubli ije balay, anak. Silulukat ti balay tayo para kan ka. Diyak kayat mamang. Kagurak ni Papang. Anya, aging ga ka di ita, kat di mo pailan napakawan ni Papang mo. Gapo iti panangkabil na kan kaidi. Diyak tumalipatan na pulos ti panangkabil kanyak ni Papang. Iso ti makagapuno apay akasto ti kasasad ko ita, mamang. Hana, Iso sa anak nagsubli di palay. Aging nga nga ni Papang. Sa anak nagsubli apulos di balay. Talaga nagrigat ti kastoy kasasad ko. No adda ako maijibalay. Sigurado ajak mapasaran ti kastoy. Nabayagan ajak nakasarsarita ni Papang. Kat amok iti kaunggak akailiw kon ti amak. Hoy, talaga nagrigat ti kasasaad ko ditoy. Anyamot nga minan ni Bogs. Saan mo tan nga agis eskwela akas kanyak? Ngam inal daw lata rumwar. Kanayon lata nga da ijayan dagiti barkada mi. Idinto ta siyak. Masapul nga agtali na edak ditoy. Tada ti anak ko at agibig. Tinasayat. Ana! Ana, lupat daw! Ha? Ni Bogs? Apay na ta. Anya tinapasamak. Saan? Saan na pud no day nga imbagang Bogs? Pudno, Ana. Naamuak ti damag ka dagiti aday di tersena. Karaman ni Papang mo nakalugan ni tinaawanan iti preno a jeep. Ay, Diyos ko! Isungarod ang nagawid ang kadagos dito eh. Tapno ipakamukan ka tinapasamak. Nangruna ka. Awan sa kano tinakalasat ka dagiti pasahero. Diyos ko! Masapol nga gawid ak Bogs! Amok na kumustan ni Papa! awan ti sang kadakamat na.
No saan na kayo iti anak mo, Hana? Mamang! Panggap na pa yan nga iso amis mo ti mapanmangsukon ka na kayo. Ijayan da, Bogs. Nang runay di na ibagakan ko ana ti sitwasyon mo, Ijay. Nga man yan, takastoy matan ti napasamak. Awanan ni papang mo. Diyos ko! Yaklaim pagaro pa mapasamak ni Kastoy, Mama. Isumat lang kaya makadagiti naglabas na aldaw. Kanayan ada kayo kanipapang di mapampanunod ko. Gaya, ada dumto nga Kastoy pagteng, Mama. Amom ka di. Asak may arimor dito'y balay ni Papanggo. Binilin ng pahay ama panak ka no ijayan yung agina. Tamang tadak iti abas tuyo. Tamangan ka no makurkurangan kayo iti abas to. Mama! Ibagagpay ka ko, ana. Ana say-saya at nudwa kami amang itulod kadagiti kasapulan yung agina. Tap na makapagsarita kayo. Ngamsaan gaya mo na mapasamak. Gaputawanan ni papang mo. Papang! Pagawanan na nagbali na kasukit. Pagawanan na nadadanak may luyo sa kiti-pride ko. Pagbabayag amin ngayon nararamit ko, Papang. Pagawanan na ko, Papa! Kasakitanan kanyak day di apagteng, Manang Emmy. Ti kalaat nga ipupusay ti amak, gapo iti aksidente. Ti pakakonsensya aklaunay, pimusay day di papangko, ajak man la nayibkas ken kuana, anabayagan analipatak tigura nga immukuok iti barukong ko. Ano panunutan anaimbag, ket siyak mutlaeng ti makagapo. Kapilitan ang nagsubli akon iji balay mi, apaman ang naitabon day di papangko, akadwak ti anak ko, taawanan ti kadkadwa ni Mamang. Di tamoten ang naalukoy nak ni Mamang, nga ituloy ko ti agadal nga uray addan anak ko. Iti ababa asarita manang, nakaturpusak, ngem ni Bogs nga ama ti anak ko, intultuloy na tinakibarkada, kat arig na linipat na kami pa yan, tanaamwaklatan nga immadayo, kat di naman laim pakaammo tinapanan na. Idinay kanak iti oportunidad nga agabroad, jakon pinaluspusan manang, nang runa kat suportado nak ni Mamang ko. Agtawan itan iti 10 ti anak ko, ngam aklunak nga aging ita, imot ko pay laeng iti barukong ko tinalaos a panagbabawik, gapo iti ipupusay ti amak, adi kam man la nakapagsarita iti nalapat. Daytoy ti pakasaritaak,
Dito'y pagayam mo, Hana. Hana, anyan tinagbalin apadas mo. Nasaem, gaputakas iti insalaysay mo, nagpailuyos ka iti pride, nga iso ti makagapo, no apay asaan kayo ang naurnos, iti daydi amam. Anya nga rod pagayam ko, adda ditan, saanan ama isubli ti naglabas kunada nga ruden. Iso ati makunak, kanayon nga ikararagam daydi amam, tapno uray kaskasano, lumagan ti dagensen akup kupikupam di tabarukong mo. Alakastan pagayam ko, ket agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag. Gintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti, naglabas, asaan kan panubo. Liday kan ragsak, isudat ng paris, kadagiti tugon, iti danal tibiyag.